bara hérna Ertu bara í golfi? Þessu það hana? Ég bara búin að spila á hverju dýna Getur þú? Ertu forfallinn? Já, ég búin að vera í marga ár, sko Hvað fór gjöfn? 7.5 ekki dísu? Nei, það Meint fíkir... valla, jú, það dálítið gott Það svolítið gott, það dálítið... alveg mjög fínt, sko Og hvernig það þá, þegar maður komið svona Þegar maður er komin svona fína forgjöfa, þá væntanlega verðum að vera þá væntanlega ekkert gaman að spila með mönnum nema þessi á svipuðu level og maður sjálfur. Nei, nei, það gaman. Sko, ef mann ekki, sko, slá ekki 7 metra í hvert skipti, sko. Það það aldrei þannig, sko. Ég meina, þú getur að spila með eitthvað sem 25 forgjöf og það bara mjög gaman, sko. En hérna, en það leiðilegt að spila með svona algjörum byrjanda, sko. Já. Það bara það sem stoppa mig svolítið af, sko. Ég... En þú ég... fljótar að ná þessu, menn það sport í þér og hérna... Ég verð ekki fljótar að nota þessu. Nei, þetta svona að þetta ræsir í manni einhverja keppni störf, sko. Já. Þetta ég bara hnjena mér sögðu bara að þú ert ekki að fara að spila meir í fótbolta, sko. Mast í því? Já, ég fór bara í fótbolta og körfbolta, sko. Og hérna, svo bara, þú veist, ferði í körfbolta tíma og þú þrjáttu að jafna. Það var bara, þá það ekki gaman, sko. Nei. Ökla mér og þetta allt. Ertu búin að vera að horfa á, ég er búin að spurja þá sem að hafa komið til mín Ég downloadaði þeim sko sjóræningjakópíuna þeim sko Þessi var að undan? Já, það bara kom sko, það kom fer þættir mm-hmm. Svo lágum næstu sex út Þannig ég búin að sjá 8 þætti bara strax sko. Nei, já, ég sé það ekki Geggjaða stöf sko Alveg klikka sko Þetta alveg verið Hvað minnst þið standu upp úr? Svona, því ég var algjör Jordan fan Já, ég það Og horfði allt í beinni Ég jafnvel meiri Jordan fan eftir þetta Já Vegna þess að sko hérna, Þetta lið hefði aldrei orðið, sko, maður eins og hann, jafn góður í körfubolta, þá hefði liðið ekki unni sextilla, ekki þetta lið. Mm-hmm. Það bara, þú veist, þetta drive og þessi klikkun í honum, sko, sem maður, þú veist, keyrði alltaf hinn áfram. Fullt af miðnús leikmannum hann sem bara, þú veist, menna, þú veist, þú getur vita hverju pakk svona körfu væru, sko, ef ekki þurfið stjórnar. Mm-hmm. Hún skiptir svolítið tvo hópa, það eru þeir sem að finnst einhvern veginn, Þetta hafa svona, ég veit ekki, svert aðeins ímyndin hans eða eitthvað, sem svona psykopati. Ég dóldi með þér, sko, ég hérna... Sko, það er eiginlega bara eitt sem stendur á hún, það er sko Republicans don't buy sneakers. Það er sko það mál og það er sko eiginlega ummæli sem hann segir í rútunni eitthvað einn, sko, veist, þetta er sagt í hálfkjæringi og verður eitthvað svona mantra fyrir svona andstæðinga hans. Hann sko, hérna... Af hverju, þú veist, það líka, þú veist, staðan í honum, hann íþróttamaður. Akkurat. Af hverju á hann að gera þetta? Akkurat. Þú veist, hann, þú veist, það ekki einu sinni sem komið fram sem demokrati, sko, skilur. Þannig að, hérna, þú getur ekki ætlast til þess bara að menn gera eitthvað, sko. Ég við skulum morða þannig, ef það kæmi í ljós að hann væri demokrati og væri Já. Trump supporter núna, Já. Þá væri menn mjög hrifnir að það væri ekkert að pæli stjórnmálum, sko. Já, það er svolítið Þannig að ég svolítið sammálaðið Það alveg flott að eins og Lebron og svona gæjar sem eru mikið að skipta sér á þjóðmálum En mér finnst þetta bara að vera ákveðið teik Það bara ég í þetta maður jú, Ég bara í þessu Af hverju þarf ég að vera rúm Ég meina, sé líka bara þessum myndum Hann gengur út úr liðsrútinni sko með vindil kjæftir En hann gildi náttúrulega bara allt önnur bara lög sko skilu aðra reglur Því að hann var bara afburðamaður, ekki bara sko í körfuboltanum, heldur líka í haustinu sko. Akkurat, það er eitthvað við, maðurinn ekki á samfélagsmiðlum. Nei. Og hann veitti held ég 1-7 mínútna viðtal eftir að þessi sería kom út. Já. Samt hann, ég veit ekki, alveg ekki einn af þrem þekktustu einstaklingum á jarðríki. Já, hann var 200 miljónur dólar á ári frá Nike. Það var sko bara, hann á bara þetta fyrirtæki, basically, sko, þannig hún að þakka. Mm-hmm. Ég bara áhrifin líka í öllu, bara popkultúr og öllu eru bara svo rosaleg, sko. Rosaleg. Þetta sem hún sagði með, hérna, sem hann segir, eða er svona gert af þessu sem hún segir með republikanana. Mm-hmm. Þú hefur stundum verið að svona, þegar þetta skrifa bisla og þú er svona aðeins verið að ít í hennan svona réttrúnað, ef við köllum það það. Já. Og þú lendir í, fyrir á þessu ári, lendir í smá vesinn út á Íslandingum og Spáni. Sko, já, það var eiginlega vegna þess að, sko, það er eiginlega, það er svona íslensk hefð að taka hluti, sko, einhver segir eitthvað, tekur einhver einn hluti á því og dregur það út og fjallar það og setur það í það samingi.
það sem ég var að segja sem ég síðan bara nákvæmlega komið í ljós og bara þú veist, ég heyrði bara síðast í morgun en það að hérna að þú getur ekki borið saman við fólk nefnum og sért í sömu stöðu og hérna þú ert með fólk sem sko á skítalun og þú gengur allt og tekur myndir og þú sjá hvað allt ódýrt þér, akkur þetta ekki svona heima það að því hér eru allir á miklu hærri laun og svo laun eru miklu hærri, skattar og hærri það allt hærra, sko, skilur við erum með sterkara velfærakerfi þess vegna við byggjum auðvitað upp svona þess vegna er hluti dýrar hjá okkur fyrir utan alltaf bara að þú veist að appelsína kostar meira á Íslandi heldur en á Spáni og hérna menn lita á þess að vera í gagn ef fólk vill gera bara fínt en gerðu þér þó grein fyrir því að þú ert að lifa þú ert ekki að deila kjörum eins og fólki það var eiginlega punktarinn sem ég sagði og hérna þetta alltaf fyndi, ég nota orðið arðrá sem eiginlega bara skilgreiningin á því þú deilir ekki kjörum með fólki þú lifir af þeirri vinnu á þess að það fóði réttlátt laun fyrir, sem var það sem ég voru að segja og það var náttúrulega mjög mikið slitið og samhengi en það líka þannig að sko, þeir sem lásu þetta skildu þetta þeir sem vildu skilja þetta og lásu þetta heilt skildu hvað ég var að segja þeir sem vildu vera ósáttur og mun að fólk er mjög oft ósáttur með út af bara einhverju það kaus að skilja þetta ekki það kaus að rangtólka þetta til að einhvern veginn sko þú veist ég veit ekki reyna að höggja á mig menna, þú veist það allt í lagi, ég hef alveg verið þar áður en það leiðir eftir að það ekki hægt að tala efnislega hluti og þetta kemur ljóslega núna þegar sko ég hlusta á Svala tala hvernig ástandi væri þú veist að COVID kemur þá bara fær engin laun það engin bætur, það ekki neitt það fær engin neitt, fólk bara án launa annar bara vinir sem hefur ekki verið brauðsnið þetta bara kerfi sem að við sættum okkur ekki við að búa í en við getum búið í því ef við erum á laununum okkar sko, og svo líka bara þú veist, ég, ef ég skilgar inni með eitthvað neginn þá ég frjálslindur það finnst mér vera ég hef að kenna ykkur sko stjórnmál séu að breytast, þetta ekki lengur vinstur og hægri þetta sko frjálslind og afturhald og hvora meginn ætla þú að vera og ég held að sko með því kemur líka ákveða kynnslóðabil þannig að þú veist, en bara heimurinn er svo mikið að breytast ætla ég nefnilega svolítið sammálaði þarna sko, hérna, mér finnst, fannst því ég alveg upp á vinstri sinnið heimili Já. Og mér fannst eins og að væri alltaf þannig að sko til vinstri væri mitt svolítið svona að væri ákveði frjálslind í því núna finnst mér einhvern veginn eins og það sé komið þessi, ég veit ekki hvort að maður sé alhafa þegar maður segir að fólki sem einmitt reyna stundum svolítið mikið að miskilja finnst þess að það sé oft til vinstri Já, það, sko, það, og það er þannig og þú veist, ég menn ein hluti af þessu var sko ég skrifaði þetta ekkert mann þegar Sigur hann Egilsson sendi pistil af hverju kostar þetta svona lítið hér á bánum sem hann einn aðalmaðurinn í sósjálstaflokknum sko skilur og ef hann skilur þetta ekki hver að skilur þá skilur af því að þetta fólk sem afgræðan á kassanum kannski með 75.000 kall í mánaðalun og hérna þannig að þú veist það er þetta en afturhaldir bæði vinstri og hægri sko. Og þú sér það bara og bara opnar bara mokkan og þú sér greinar eftir kannski gamla stjórnmálafóningja sem eru bara og það þú lest þær og þú getur ekki sagt í hvaða flokki þetta maður sem helgaði líf sitt pólitískri baráttu og þú lest greinarnar og þú getur ekki sagt í hvaða flokki sem enn voru en þeir eiga það sami, þeir eru allir svona afturhaldsmenn á móti kemur og þú lest kannski grein eftir ungan stjórnmálamann og hann gæti verið sko eða hvaða flokk sem er líka þess að það er samkomulega í okkur svona ákveðna hluti, við viljum hafa velferðarkerfi, við viljum standa saman, við viljum gera ákveðna hluti það er bara samkomulega sem hefur staðið mjög lengi og það er eitthvað útfærslar því hvar mörkin er að vera og svona en flest erum við sammálum það þannig að þetta er svona í nýtt að spila svona máls og innflytindamál og alls konar en kemur þá þetta kannski inn í eins og núna því nú konaði náttúrulega búin að vera að vinna talsvert náu með Bjarna Ben ríkisstjórnin núna, manni finnst það svo sé ekki stjórnmálalegur óróleiki í landinu Nei. Er það ekki dálítið að því Bjarni og Katrín þó þau séu á sikkorum pólunum í þessu gamla vinstri hægri þá geta þau mjög vel tala saman og náttúrulega Sigur Ingi líka Akkurat. Þau þrjú sko þetta er svona eins og bara takir við fyrirtæki og tekur bara við fjölskyldu fyrirtæki og það er augljóst hvað þarf að gera ég sé það svolítið þannig og þið langar ekki til að þetta fyrirtæki fari mikið í þess átt en þú átt á því það þarf að gera það til að
aðrir hlutar beri sig. Mm. Og það mér finnst mikið traust og þetta komum bara alls konar mál, það endalaust komum mál sem að nuttast í svona einhverja anga í pólitískum leik eitthvað kjarna í þessum flokkum. Þú veist, á að selja ríkiseignir. FG er á móti því, sjálfstæðisflokkurinn vill það. Mm. Þú veist, hvað með allt sem tengist NATO, þar ertu annars staðar, íslenskur landbúnaður, það líka svona friksjón mál, sko. En það svona fólk ákveðið að komast að bestu laust. Það svona, að því þú getur alveg bara farið og sótt styrki að vera rosa mikið á mótu öllu, fara í flokkiðin og reyna að klifra upp í einhverju könnun. Það, þú veist, það margt sem að gert það. Mm-hmm. Og getur alveg sagt eitthvað sem hún veist að gengur ekki upp, mm-hmm. en hljómar vel. Einmitt. Þannig að, þú veist. En þetta, sko, því að ég nógu gamalt þess að muna þess eftir bara umræðinu og fjölmiðlunum fyrir kommentakerfinu og allt þetta. Já. Er þetta ekki, þetta verða smá svona einhvern veginn, ég veit náttúrulega ekki alveg, þetta örglega svona annars staðar líka en á Íslandi, þetta einhvern veginn að vera næstu því að reyna miskila til þess að geta nýslast. Já, það alveg, sko, það er alveg ágefni hvað við leifum því mikið að gerast, hvað við, jafnvel, sko, og það svona freistingi sem maður hefur að gera frétt sem byggð á miskilningi, veist þetta frétt, þú fær mörg klikka á hana og veist hana mikið lesin, en í grunninn veistu að þetta miskilningur, sko. En þú ákveður eitthvað neginn, samt eitthvað neginn að leifa umræðan að lifa aðeins áfram og allir með að segja eitthvað og svona, sko, það nú svolítið pæling sem að ég tengi svo sem alveg við. Mm-hmm. En svo líka heitt að við tökum kommentakerfið aðeins, sko, til okkar. Ég meina, kommentakerfið ekki þverskurður af þjóðfélaginu. Nei. Það bara svona ákveðin hópur sem gerir það. Og svolítið merkilegt að núna bara í daginn komið ljós að sem sagt, helmingur þeirra sem að tjáu sig opnum bandaríkjana bara að opna bandaríkjana aftur mm-hmm. bara helmingur að tístu með það eru bóttar eru bara þjarkar, eru bara róbóttar og akkántar sem eru búni til og hérna tísta kannski sko, þúsund sinnum á dag svara öllum tístum, þetta gervigreind sem bara les í allt Og þá heldur fyrir, hver að stjórna þessar umræðu, hver heldur hann áfram? Þetta eru bandaríkinn, menn það eru starra samfélagi, okkar litla samfélagi er erfiðar að vera botti, skilur. Mm-hmm. En það segir mann líka, þú ert að reyna að hafa áhrif á samfélagsumræðu með því sem þú segir og samfélagsmeður. Mm-hmm. Og þetta finnst mér við eigum ekki að hleypinu svona langt, sko, ég meina, gott að fá öll viðþorf, en þú veist, við megum ekki festast í það sem eitthvað segir í kommentakerfi. Nei. Þegar ég til að það segja þegar sko, þegar fólk drullar yfir mig í kommentakerfi, þá læka ég það. Þú gerir það? Já, mér veist það mjög gaman. Og það svona, að líka svona ákveðin, til að sýna fólki, ok, ég sá þetta, ég tek þetta svona alvarlega, sko. Ég hef engar á að gera þessu. Ég ger grín að það, sko, skilja. Já. Má tá þessu skoðun ef þú vilt, en þú veist, ég ætla ekki að fara að tögum meirinni. Einmitt. COVID. Sko, verður þetta ekki fyrir og eftir? Þetta það stórt, heimurinn fyrir og eftir COVID? Ég hefði sagt það alltaf, en mér finnst núna, þess að, sko, þú veist, þetta gerist bara dag frá degi, það breytir svo hratt. Já. Að núna allt í henni eru menn að tala bara, þú veist, stjáflist og drappið morgun, það bara tala að selja ferði til Spána, sko, í ágúst. Nefnt. Það hef verið óhugsandi áður. Það sem breytist hins vegar vona ég og það sem var alltaf hrættu við að því að koma fyrir og eftir hrunið það svo mikið? Mm-hmm. Það svona einhver hugsun sem við erum með daglega? Mér kannski meina fyrir og eftir 11. september. Já, það koma svona ákveðn hlutir sem við setjum svona sem einhvern mörg en þeir skilgreina okkur ekki. Mm-hmm. Það sem mér finnst sko, mér fannst COVID-tíminn vera að mörguliti algeggjaður. Mm-hmm. Það var sko, fólk var meira saman losnaðir við að keyra bæinn og enda alltaf að fara á eitthvað astnalegan fund það var svona það var meiri tíma þetta var meiri með fólki og þú sko þú færðið meiri í þinn hóp bara vast með þeim sem þið þótti væntum mm-hmm. og ég held að við hefum lært svolítið af því sko, og lært af því að það er eðlilegt að vinna heima mm-hmm. það er
þú veist, ég meina þýski atvinnumálaráðherrann segir að í raun eftir reglan að vera þannig að þú getir ákveðið hvort þú vilt vinna heima eða í vinnu svo fremur sem þú getur skilað vinnu sem þú gerir. Mm-hmm. Og ég vona að menn fari meira í það. Það er svo margt sem fengist með það. Það er minni mengun, minni umferð, minni kulnun, meiri eitthvað neginn, svona ró í fólki. Sko. Gummi Ben var hérna hjá mér fyrir töntugum og hann einmitt sagði, honum fann hann sagði, ég vona að við lærum að þess að bara þurfum ekki að vera svona miklu spani, sko. Já. Getið verið rólegri bara. Það er alveg þannig og hérna, og líka bara svona hlutir sem við lærðum að panta á netinu. sem bara stór hópur bara kunni ekki Þessi, ég hef panta mat á netinu núna í nokkur ár sko, mér finnst það bara að vera geggja fyrir fólk sem er að gera það í fyrsta sinn það bara er þetta frábært, það kem bara eitthvað með þetta og, mm-hmm. og ég þarf ekki að keiri í búð og vera þar í 40 mínútur í einhvern þrengslum að þreifa okkur græmiði sko. Ég get bara að fengið þetta sent það svona hlut sem við lærum en hvernig upplýðið þú að því ég var mikið að velta sig fyrir mér þar góðu tímabili var svona einmitt, að því ég tek svo undir þetta maður fór svolítið í sinn hóp já. Og það eru líkunar á í þínum hóp síðan svona ákveðin skoðun að því það var svolítið þannig að svona einmitt, út á við, mátti bara vera með eina skoðun í COVID, já. Svona sérstaklega þegar það var sem hæst, en það enga samtölu voru allt öðruvísi og mér smá eins og núna eins og bara þegar að fara að opna landið núna 50 júni að þá þetta svona opnuna sinnar, lokuna sinnar og já. Það smá svona hérna þeir sem vilja opna eru kannski líklegri til að vinna í einkafyrirtæki þeir sem eru að opna eru kannski líklegri til að einmitt vera svolítið kannski svona ég veit ekki, meira pæli frelsi og skerði ekki mannréttindi þeir sem vilja loka eru líklegri til að vera ekki að pæli tekjum að þeir eru að vinna hjá honum opinbera og svona hvernig sér þú þetta? Þetta alveg kenning ég held sko það sem fóri mest í töðanar á mér í þessu upphafi var fólk sem þóttist vita eitthvað þú veist, við erum bara, þetta er svona þetta sem kallaði verið sko nú eins og Trump gerir ég meni, ég ætla núna bara að go out on a limb, svo ég segi á ensku já, mér eru svolítið tvö nöfn, það var Frosty og Inga Sæland já, það var bara, þú veist, fólk sem að og þau hefur ekkert beðist afsökunar, sko nei, ég virði eins og það er Ingu, hún sagði bara ég hef ekkert vita á þessu hún var bara hrætt og óttin stjórnaði svolítið fólki og þetta er ekkert í fyrsta skipti sem við keyrum á ótta í svona við höfum gert það sko í mörg ár bara með innflytjendur og alls konar svona hluti en hérna þarna gerist það að við förum svolítið merkilega leið við látum þetta í hendurnar á fagfólki sem sko virðing að vera leið og hérna sem að mér fannst að vera stórkostlega menn auðvitað er alltaf pólitísk ábyrgð á þess pólitíkus að bera alltaf ábyrgð mm-hmm. það segja bara heyrðu þið hérna skulu gera þetta, þið þekki þetta og þið að vita á þessu, þið skulu sjá þetta mér varst það að vera í rauninni mjög merkilegt og ég held að við skila þessum góð árangri það þýði líka það að þú þarft svolítið að treysta fagþekkingu þessa fólks ég þarf alveg verið ósámálaði en þú verður líka að gera þið grein fyrir því að þó þú hafi googlað einhverja eina grein á netinu þá ert ekki honum sérfræðingur og það er það sem hefur gerst og það er að ég nefndi Trump á hann þegar menn koma fram og segja þegar vísna menn koma fram það er bara rangt, ég er bara annari skoðu og ég líka skrifa fyrstilega þetta sem er svolítið merkilega pæling sem er það að við þurfum að andmæla fólki við þurfum að taka slægin við það þú sérði eitthvað að segja eitthvað, hann vitleysingur að þínu mati og þú segir ekki, þú nennir ekki að tala við svona vitleysing það sem gerist þegar þú hefur nógu lengi fengið að segja þína skoðanir án þess að nokkur andmæli það þá mun það alltaf gerast í þínum huga breytist þær í staðreytir það er engin sem andmæli skoðunum þá hljóta þær í raun að vera réttar og þetta er það sem hefur gerst þetta er það sem gerist bara á hverju mótni út af sögur það bara fólk sem bara með þessa skoðun og þar eru allir sammálaði og þar af leiðandi hlýtur þessu skoðun að vera rétt og þetta hefur gerst bara í mjög mörgum málum og það er eiginlega helsti óttin sem maður hefur og þegar bæti ég við að fólk er svona þvist í á netinu, ertu á svolítið á COVID-tíma þú dregur þín þinnan hóp, þú ert í þínum spjallgrúpum, þú ert með þínum vinum, þú velur þeir vini sem átt með á Facebook eða Twitter eða hvar það og þú blokkar fólk sem er leiðist eða eitthvað sko, en ennir ekki að fylgjast með því þá lokast inn í hellinu þín og alltaf annars lagi þarft að spurja sjálfa þig, getur verið ég hafi bara rosalega rántir
sem er ekkert galin pæling. Var þetta ekki svolítið svona einmitt þegar eins og þegar Andrés Snær var að bjóða sig fram til forseta að þá þú veist er ekki nóg að spyrja bara á kaffi vest sko, þú verður líka fara innir á höfn. Já, það Davíð Oddsson. Einmitt, maður verður að tala við fólk sem fyrir utan manns eigin hóp. Já, þú þarft að upplifa það, svona, það, það sem þú sérst að segja, ef þú ert bara með já-menn í kringu því, þá, einhvern veginn, þá skynjar aldrei hvað er að gerast. Og ég flakkaði rosa mikið í þessu COVID, bara, mér fannst ég á tímbil verið að skipta um skoðun frá degi til dags. Já. Ég vil reyna að vera þannig að ég sé til í að skipta um skoðun, ef ég fæ góð rök. Það bara grundvallar atriði bara í lífum. Ég oft skipta um skoðun, en í þessu var ég einhvern veginn alltaf á því þetta fólk, mér finnst eins og þetta fólk sé að gera þeir. Mm-hmm. Og það líka þessi blanda, sko, að því þetta þú veist, opna, loka, skilurðu, viltu bara loka landinu alveg og hvað ætlar þá að gera það lengi og hvernig ætlar þá að taka plásturinn af eða ætlar að gera eins og mann gerðu, reyna að halda þessu þannig í skefjum að við ráðum við þannig að þetta verði ekki óyfirstíganlegt því mér sem sagt, sko, spítalarni fyllist ekki í Svíþjóð það þannig, sko, búið að vera ég meina, Svíarni fóru aðra leið allt aðra leið það eftir bara, horfa með bara í augu það bara, við eigum ekki vel fyrir þannan við eigum ekki lyf sko, þetta sko mikið þetta mikið velferðarland og fólk fær bara líklandi meðferð sko. Já, einmitt, Kári Stefánsson var hérna hjá mér Já. Fyrir nokkrum dögum hann einmitt sagði bara það Svíarnir í raun voru bara að tóku ákvörðin að drepa fólk Já, og þetta ákvörði bara að láta þetta hafa sinn gang mm-hmm. og það bara eitthvað mat sem þú tekur hér fórum við svona eitthvað milliveg sem ég fannst hérna skynsamlega Já, þetta ljó, svona það eiginlega rosalega margt sem bendir til þess að við höfum gert þetta mjög vel en hvernig einmitt eins og bara gegnum kona þín og Svanhildi mm-hmm. að því ég spurði Katrín Jakobsdóttur einmitt út í það hvort að það hafa aldrei verið erfitt að láta þetta bara algjörlega hendurnar á, á og að stjórnmálamennin stígu svona mikið tilbaka hvernig heldur þú til dæmis að Bjarni hafi upplifað það heldur að það hafi verið eins bara eins og þetta hafi bara verið mjög einföld ákvörðin fyrir alla að stíga tilbaka ég held að hafi, þau hafi öll verið algjörlega sammála um það þetta og það finnst mér mikill styrkleiki þegar viðurkennir að þetta bara stórt fyrir mig en á hvaða punkti af því síðan á einhverjum punkti kannski hlutverk Þórólfs sóttvarnalæknis bara að koma í veg fyrir smit og annað á hvaða punkti eiga stjórnmálamennirnir síðan að stíga inn aftur og segja heyrðu nú þurfum við að fara að pæla í efnahagskerfinu nú þurfum við aðeins að af því hlutverk ykkar kannski aðeins annað en hlutverk okkar sko. Já þetta alltaf eitthvað svona dialógur held ég og það þú veist þú sko geggjaði vísindamaður þá og sér bara sjálfa þig þá ertu þá endar þetta ekki vel en ég held að hann hafi svona þú veist að þau hafi gert sér grein fyrir því að þetta að hlutir þurfi að einhvern veginn að ganga mm-hmm. og þú ert að reyna að fara meina, til að þú veist við getum lokað okkur af í 3 ár eða eitthvað bara enga kæmi engin og hérna og þá myndum við þá myndum örgla bara engin sýkjast og engin deyja en það ekki hægt, það ekki búið þannig að þú ert að finna hversu langt erum við til í að ganga og bara eins og alltaf svo opna líkansættastöðar og þetta eitthvað áhætta sem fylgir því það eitt og eitt smit sem gengur laust sko. En ég er að því ég er svona ég er að æfa mig smátt og smátt að þora að segja meira og svona það ekki alltaf bara sjálfið sem öllum líka vel við sko. Og ég sagði bara í blá byrjun þetta bara í grunninn ein risastór spurning hvað á ríkið að ganga langt í að verja líf að því við erum að leyfa fólki að keyra bíla við erum að leyfa fólki að reykja sígarettur við erum að leyfa fólki að drekka við erum að leyfa fólki að gera skona hluti sem getur bæði drepið að sér allt og drepið annað fólk þetta bara spurning á hvaða level er þetta hvernig er þetta komið á það level að það sé bara og hversu stóra er með aðgerðin að vera því hér á landi voru þær frekar fyrsti mín til dæmis býr í París og þar voru bara talsvert harðar eða gerir og síðan á Spáni voru þær ennþá harðari bregðast með seinna við menn, og það bara samfélagið öðruvísi Þess að við heldum skólanum opnum og það kemur líka þess að við ljósum að bara Þóralfur hafði rétt fyrir sér, börn smita síður, bera smitin minna, þessi smita minna einkennlaus, þannig að það er að rétt, en það er að rétt, þetta er alltaf ákvörunum hversu langt ætlum að ganga og ég meina ef við ætlum bara alltaf að koma í veg fyrir einhver myndi deyja, þá myndum við bara taka alla bíla, akkur eru bílar ekki skrúaði niður þannig að ég get ekki farið yfir hámarsson, en akkur gerum það ekki. Af hverju sér lífið tópaki búð það allir þessi hluti og þá kemur bara inn í hún litla hluti sem eitthi frelsi og við höfum tekist á svona nokkur frelsismál og eitt svona frelsismál sem ég varst vera áhugavert sem er núna, sem er akkurat svona að því að sko
Við erum alltaf að tala um, akkur erum að geta tala um stóru málin. Stóru málin eru litlu frelsismálin. Algjörlega sammála. Og eitt af því sko, hérna, sem er óvinsalt mál hjá mörgum er, til að skorta ég að leifa íslenska netverslun og áfengi. Og þú veist, við seljum áfengi. Við látum ríki gera það, ríki hefur verið að lengja opnatíman sinn, þannig þetta orðið og dreifa sér út all land, þetta óhagkvæmt, þetta óskynsamlegt. Og ég get panta vín hvaðan sem utan á heimi. Ég get bara mjög okkar í flösku að það bara einhverju og ég panta hana bara frá veist, Skotlandi eða Englandi eða Frakklandi eða eitthvað stóri, ég fæ hana senda heim og hún kemur bara upp að deyru. En ég get ekki gert af íslensk fyrirtæk. Og þá segir ég bara, ok, hér þurfum við svolítið að hugum frelsið. Þú veist, ég var ekkert útilokað að þú veist, áfengisala myndi aukast. Það aldrei alls ekkert víst. En frelsið það sem á að við eigum að fylgja. Og svona þú veist að við svona grundvallar atriði okkur. Og það erfitt að eiga þessa samræði við fólk sem hefur kannski farið illa út á áfengisneyslu. Algjörlega sko. En það þannig að það við verðum einhvern veginn að leifa frelsinu að vera svona grundvallar hluta í því sem ekki annars bara þú veist, af hverju ekki búið að banna tóbaki búið? Það bara af hverju má gera alls konar hluti? Það bara vegna þess að við setjum okkur einhverja línu sem er svona millivöðu þess sem er algjörlega hættulaust og það sem við gefum fólki frelsi til að gera það sem að vil. Og svo verðum við bara einhvern veginn að mæta þetta meira leið. Og ég myndi í þessu, þetta er það sem er svo áhugavert, þetta kannski reyndi ekki rosalega mikið á þetta á Íslandi. Ég búin að fylgja svo mikið með umræðum til dæmis í Bretlandi og Bandaríkjunum og Já. Ég heimsótti sýstu mínu og þurfti að fara í sóttkví og svona. Þar ertu komin í, einmitt, það verið að skerða frelsið svolítið mikið sem er bara, eru þú átt að Spáni kannski íktast, það sem það bara þannig að þú mátt bara frá þú húsi til að fara í matvörubúð apótek og það verið að vera næsta matvörubúð apótek á hvaða punkt þetta að segja, heyrðu, þetta er rosalega mikið inngrip á hvaða háum skala þarf þetta að vera og hve lengi til að þetta inngrip sé réttlætanlegt og það er sko því stærra sem samfélagi því einhvern veginn svona skýrari eru reglunar og minni tolerance fyrir að þú sveigir þær. Og tengdafóldrar mínir voru út á Kanarí, þau sem þetta voru með íbúð, fyrir framan íbúðina var garður, þar voru sólbekki sem þau áttu. Þau máttu ekki fara út í það. Það var banna. Löggan bara fylgdist með þeir. Náttúrulega skerðing á réttindum, það augljóst að þetta sem sagt einhvern veginn mun ekki skaðanir. En ákvörðun er svo að þetta þurfa að ganga yfir alla. Þessum eru bara allir lokaðir inn í bara vikum saman. Mm-hmm. Ég held að við myndum ekki bara eiginlega sætt okkur við þetta. Við erum bara ekki, Nei. Við þekkjum þetta ekki. Eitt sem ég veldi að velta fyrir mér eins og með einangrunina. Mm-hmm. Þá var talað að þú mættir ekki fara út úr húsi. En ef þú værir einn á þínu eigin sumabústaðalandi og það gæmi enginn þar inni, máttu þá ekki fara út úr húsi? Inn á lóðina þína? Mér finnst þetta alltaf svo áhugaverð umræða vegna þess að það er svo auðvelt að afskrifa mann ef maður ætlar að taka einhverja svona smá óvinsæla umræðu en þetta er lykilumræða. Þetta er frelsi og svona og frjálslyndi er það sem ég veist vera merkilegast ég meina þú vill að leiða fólki sem var í sóttkví að fara út að labba bara svo fremi sem það kæmi ekki nálægt öðru fólki. Mm-hmm. Þetta hefði ekki verið gert nokkuð stærri heimi. Nei, rétt. Langaði að tala um Kára, getið þú með hérna smá, ég sá vídeo þar sem að þú varst að tala Kára sem að því hann var einnig hann hann einmitt, ég tala aðeins við hann frelsu hann má nú ekki að gefa mikið fyrir því, ég held hann að kalla þetta neofasista eða eitthvað sem að orði, hvernig hérna ég teki nokkuð viðtölu við Kára já. Hvernig finnst þér að taka viðtölu Kára? Kára er náttúrulega sko algjörlega magnaður og þú veist, hann er búli hann er þá, hann viðurkennir það já, hann er þá og milli okkar er mjög gott samband og hefur alltaf verið og svona mjög okkar að segja ákveðin virðing sko. Einmitt en ég er mjög ofta á sammála kíkjum á það ég er aldrei stressaður fyrir svona þetta en fyrir Kára pínu vegna þess að meðlega hitti maður fólk og talar eitthvað við það en Kára er bara nei hann vil ekki tala um mig, hann vil ekki vita hvað alltaf að spyrja ekki neitt hann vil bara ekki vita af þessu Þannig að hérna, þú veist, ég var bara Kára í stólinn og hann geti verið bara í hvaða skap sem er, sko. Þannig að ég svolítið eins og að, þú veist, ganga með handspringi á vasanum að við ekki hvað gerir, sko. Hann er stundum. Kára er svo merkilvæg, hann er náttúrulega eldklár en svo er þetta skap og svona það sér, ef hann sé brestir í hann sem gera hann svona áhugaverð og hann
hann hefur alltaf skoðanir og öllu og hann var í vís með að segja mig bara að halda kjafti ef ég byrja það að hann er að vera gaman. En er stundum svona, hann er líðið stundum eins og sé að stríða manni? Já, hann er mjög oft að gera það. Ég hérna, hann kom í útastáttin mín, það var svolítið skemmtilegt og við sér gerum saman með þátt, sýttið státt og ógæslega gaman í okkur og svo kemur Kári sem er svona ekki svona venjulegur gestur og Siggi er eitthvað svona laga mikrofón í hún segir hann að snúa hann með þessu Kári segir hann þú segir mér ekkert hvernig ég hef minn mikrofón og Siggi bara alveg rökkur hér og svo segir ég er bara að gynast og hann viðurkendi þetta oft verða svona nýskilin húmór hann upplif, hann veit alveg hvernig hann virkar á fólk hann hefur gaman af að stöða fólk en og er stundur sko sko hann er svona hann minnir mig á, ég var nýslega að vinna með hérna, í gamla dag gömlu prentara og við vorum góði vinir sko. En það besta sem hann sagði við mig og þegar hann var að segja hann sko, hans lið til að segja honum að honum þetta vænti mig var þú veit nú meira helvítis fíl það var að næsta sem hann komst í að segja mér ekki vænti eða ég kann að meta því sko. Að því ég þessi líka svona okkar kynnslóða sko bil sko og sko Kárin er bara líka feikilega mikil tilfinning að vera og svona mjög margt í hans sögu er merkilegt sko. Þetta er góð gæi sko. Já, við erum mikil fátækara ef við hefum ekki Kára já. Það er algjörlega hann en stundum getur hann verið algjör dykk sko. Ég mundi allt í hann eftir þegar ég var að fá hann og mundi eftir í að Baldvin Seta þetta var áður en Baldvin Seta var, ég var að fá þá sam en það var með þáttaskjáinum Kári kom fyrst og svo Baldvin Baldvin var nýbúin að leikst þegar fyrstu bíómyndinni og þeir hittast í sminkinu og Kári spyr hver þú ungi maður? Ég heiti Baldvin. Hvað gerir þú? Ég leikstjóri. Á hverju eru leikstýrt? Já, ég var bara svona klára fyrstu myndina mína. Órói. Já. Ég heyrði hún sé ömurleg. Labbaði út. Og Baldvin. Ég hringdi Baldvin og bar undan og hann sagði já, ég var ekki búin að gleyma þessu sko. Og þegar ég bar undir Kára þá sagði hann af hverju var ég að þessu? Já, já. Það er þetta og hann segir sko þú veist, það ég rakti fyrir þetta en hann las ég bara svo sögur án Twitter og það ráður hann Twitter og það er á sko alls konar, þú veist, það sem hann hóta hann eða brjóta fólk og hérna, gekk fram að hann var að koma í eitthvað tjónastald og það er eitthvað maður sem var að æfa svo að gíta hann og hann gengur hann hans og þetta ömulegt lag sem þetta fyrir það, út ömulegur eitthvað og það, þetta bara svona, ég veit ekki, þetta þú veist, hann alltaf klikkað vísindamaður en þetta líka húmor og þegar maður fattar húmor þá hann rosa fyndinn sko en ég get ímyndað mér sko af því áran svo mikil að þegar að gusan kemur þá finnst þér að það getur rosa sniðut sko. Þetta ekki skemmtilegt sko. Ég, það ekki margir sem að hafa tekið sko fleiri og jafnvel miklu fleiri viðtölu en ég í sjónvarpið, þú ert einn af þeim. Hverjir eru svona eftirminnilegustu viðmælendur og erfiðust? Kári er náttúrulega sko fer alveg í þennan hópa því hann er bæði eftirminnilegur og erfiður en hann var eins og var ljúfur sem lambar þegar hann kom til mín og ég upplifði bara oft með fólk að það er svo tilbúið að segja sögu sína það er svona, þú veist, að þú nálgast það af svona ákveðinni virðingu og þú finnur það oft á fólki eða þú undirbyrði þú veist, ég undirbyr mig mjög mikið fyrir svona vitul þannig að þá skynjar fólk að þú hefur lagt á þig að kynna þér hvað það hefur gert og þar að leiðandi sko breytir svolítið viðhorfi menna Margrét Pála, þá stóðum til þess alveg stórkostleg og við tölum þar hérna, alls konar mál sem ég er mjög mikið náhuga, ég er mjög mikið náhuga á dæmis bara alkoholisma, það er mjög merkilegt fyrirbæri og réttinda bara út af samkynnið þeirra sem er sko, mikil sorgarsaga bara Man sá að það þessara þjóða. Það snerti þið rosalega mikið. Já, og það, sú upplifun, Ásdís alla, var líka alveg frábær, hennar saga er ótrúlega merkileg. Og svo líka stundum er þetta bara svo gaman þess að það sitja með Bjögga Halldórs og fara yfir gamla bransan og hlusta á þessa sögur það bara svona einhver veistla sem maður lendir í það er eitthvað við og svo líka þú veist, bara er svo þessum nýjastu bara sjá nýja hlið á mönnum eins og Sigur Inga sem að fólk þekkir almennt ekki og þegar þú búin að tala við eitthvað klukkutíma þá skilur þau betur karakterinn og skilur betur af hverju þeir eru á þeim stað sem þeir eru og veist, hvernig þeir hafa komast okkar sko. Vítis Finnbóðdóttir var líka alveg yndisleg sko. En talandi um þess að svona fyrirsagna
ég stóð mér nokkru sinnum að því að ég var að fá okkur einstaklingi viðtal og ég var búin að móta mér einhverja svaka skoðunaðir sko. Og íktustu dæmi hjá mér voru Linda P og Geir Ólafs. Já. Ég var svona æ hitti ekki alveg með Lindu, þetta eitthvað vesenis case og svo Geir. Æ yndislegt fólk sko. Já. Linda erum og Linda vinna. Linda rosalega klár og bara ber mikla virðingu fyrir þeirri konu og ég sá hana alveg í nýju ljósi eftir að hafa tekið viðtal við hana sko. Það mér finnst það svo gaman þegar ég uppgötvaði einhvern einn svona smá fordóman í sjálfum mér sko. Það mjög gaman. Sko núna eins og þessa þátt sem ég gerði núna síðast hjá Símanum þá valdi ég allt fólk bara þú veist kriteríana var eiginlega bara fólk sem langt til að tala við. Þannig að ég lenti ekki því eins og maður lenti stundum í það með fyrsta sætti þú veist að vantar gest og það væri gott að hann væri í músík eða væri kona eða eða væri þú veist okkur aldri eða hvað hvernig að tala að búa til einhverra blöndu þá datt maður stundum inn á fólk sem var svona öðruvísi og eiginlega erfiðustu sko mjög til að viðtal verið gott og þarft þú að finna einhverjar fleiri víddir í fólki svona einvítt fólk sko eins og eitthvað sem hefur bara leikið þú veist þú þekkir ekki neitt er bara leikari í Þjóðleikhúsinu eða eitthvað þá ertu svolítið fast alltaf í því þegar það eitthvað svona önnur saga veist, hvort sem var ættarsaga eða eitthvað sem hefur gert eða eitthvað þá verður þetta miklu bæði áhugaverðara og skemmtilegra sko. Ég veist þú veist ég hans, er aldrei með blað ég veist að vera hamlandi og einhvern veginn, mér langar bara að hlusta fólk og spyrja svo út frá því sem að það segir, heldur bara samtalið gangandi sem við erum að gera ég með fullt af búntum yndi síma mér ekki búin að gegja nei, það, maður á ekki að þurfa þess ef þú hefur valið viðmælundar rétt þú þarftu aldrei að hugsa um hvað þú ætlar að tala og svo er alltaf bara sko úkislega skemmtileg að fá Benna Ellings í viðtal og er alltaf mikið ævintýr og ótrúlega skemmtilegur og kjaftfor og mætti bara sem þetta var í atriði sko. Já. Það var rosa gaman. Ég er að prófa það. Já, hann er sko hann reyf kjallt allan tímar. Ok. Hérna, við eigum það sammeilegt að hafa verið reknir frá fyrirtæki sem að mjög margir eiga sammeilegt að hafa verið reknir frá. Ekki, varstu ekki reknir frá 365? Nei, ég hætti. Þú hættir? Ég hætti. Varstu ekki reknir? Já. Ég held að... Nei, ég hætti. Þú hætti? Já, nú er ég að rugla. Já. Fór í lögbann og tók allt í lögbann ekki, já, þú hættir og búst í lögbann, það var bara ég sem var ekki. Það var, já, því að þú sem var ekki. Það var, já, en það ég, var mjög mikið mál í lögbanninu. Já. Þá átti að fara hérna, þannig að það sem ég ætlaði að segja veitt um sammeil eftir að stöð tvö, ætlaði líka að þegar þá var búið að reka mig, en það átti að fara að banna mér að vinna á skjá einum, sem var þá, og þú varst að fara að vinna fyrir þá þar sem var einu sinni skjá reitt svolítið, sko. Ég, hérna, það var merkilegur tími, vegna þess að sko, ég ákvað að gera þetta, fannst bara að þetta vera tíminn og ég verið svona bara að dylja, skipta og þá bara fari yfir þetta allt saman með einhvernlega fræðingum og já þetta verður ekkert mál og þetta stendur helst aldrei og svo bara allt í einu búm, bara Tól, þetta áttu að vera, þetta áttu að vera ár. Ár, einmitt. Endaði í 5 mánuðum. Hvernig hægt að hafa því svona litlu landi, það banna mönnum að vinna í 1 ári? Ég veit það ekki, ég, þú veist, þetta var ekki að tími, sko, hérna, ég kláraði að bíða rétt gerð og þú veist, einhvern veginn, bara gerði alls konar, ja. En... Þú var svolítið tíma að klára að bíða reikirna? Já, þú veist, ég kláraði síðustu kúsana 2008, heldig, þannig að þetta tók smá tíma, en þetta var, sko, ég var pirraður og reiður og eitthvað, en af svona akkurat þetta gerist svo hugsa maður bara sko það er algjörlega tilgangslust að vera eitthvað að svekja svo. Þetta er bara eitthvað fólk sem hefur þessa skoðun er ósammálaði ég ætla ekki að ala með mér eitthvað hatur gagnvart einhverjum eða reiði þetta er bara svona og svo bara er undir mig komið að koma aftur eftir hlý á sína að séðan þó eitthvað í mér sko. Það held ég mér að hafa tekst það sko. En það segir eitthvað að þessi gert svona mikið málum og sér þetta skipt vinnustæði. Ég meina það lítur að vera einhvers konar staðfesting á því að það skipti fólk mála að hafa því vinnu. Já. Því ég man ég var upp á stöð 2 þegar að þú komst yfir frá RÚF. Já. Og það var alveg einmitt svona að þú veist þegar að vera að tala að þú verður að koma yfir. Það var alveg svona bara eins og að vera að kaupa stóra leikmann í fótboltaleik sko. Það var líka mikið mála. Hefði geta endað miklu verri vegna sem menn ættu þar ætluðu menn að hanga á sig í 3 mánuði sko. Og svo náðust sættir þarna í fangaskiptum okkar Þórhalls sem var mjög alveg. Skemmtileg en það var mikil reiði og svona margir sárir
En það var líka, sko, þú veist, hérna, skref sem ég held ég hef þurft að taka. Mm-hmm. Og mér fannst, hérna, mér fannst æðislega að vinna á stöðu. Mm-hmm. Sé ekki eftir neinu, ég veist maður, svo veit maður aldrei hvað gerist, þetta svo lítill heimur að, að það tilgangslaust að labba út og skella eftir sér, sko. Einmitt, og lítið land og, já, og allt það, sko. Já, og ég, þetta bara það sem ég geri, þetta það sem ég kann. Ef ég ætla að fara, veist, fara í fílu í hvert get sem einhver, einhver rósamálum er, þá, þá enda ég á því að bara vera hvergi, sko. Mm-hmm. Mér fannst alltaf eins og þegar þú varst upp á stöðtu að það væri, þú væri aðeins og lítið notaður í að taka viðtöl. Já, sko, það er sko, það er svona takmarkað output sem þú hefur, sko. Mm-hmm. Og ég var sko leið sko mögulega aðeins fyrir það að Jón Ársæll var í þessu slotti þessu viðtal slotti sjálfstætt fólk sem ég varst alltaf að vera og sérstaklega fyrstu síðan frábæri þetta Já, gerði það mjög vel og mér langaði alltaf að gera það sko og það ekki fyrir en ég svona kem yfir núna sem ég fæ bara tækifæri til að setjast raunverulega niður með ykkur því að þú átt með föstast á þá ertu þannig að, að sko að þú þarft að fá hlátur á mínútu fresti eða eitthvað þú þarft að koma ykkur að sögð þar þú veist þú ert bara skilgreindur sem skemmti að þrið sko. Þannig að, að þú ferði eiginlega aldrei á dýftina sko. Mm-hmm. Og það mér fann, ég var fann ég saknaði þess Finnst þér þetta skemmtilegt sem gerir í fjölmiðlum að vera að taka svona ídælari viðtöl við áhugavert fólk Mér finnst þá það líka það sem hefur gerst held ég og sem fylgir sér í svona podcast byltingu og Og því öll saman er, er tóleransin hjá fólki fyrir að horfa á lengri viðtöl og hlusta en líka held ég vegna að þetta almennt séð betur gert. Það meiri undirbúningur og, og veist, það líka að þú bara, bara gerir hluti vel þá eru meiri líkur á fólk líki við það. Mm-hmm. En því að finnst gaman að gera það þá eru meiri líkur á aðra að gaman að horfa á. Það þú skemmti henni að gera það þá eru líkur á fólk skemmt sér það áfyrir. Mm-hmm. Töluðu maður svo Kára á hann, hann með svona sína leiði til að hafa húmor. Þú ert maður aðra leiðir. Já, ég var að ruggli svo saman, sko, þegar þú varst að djöflast í Adolf Inga og Geir og þessum. Já. Hverja voru, það var eitthvað tíðan sem að einhverju þeirra var að fara í eitthvað ferð til, var ekki miðaustur eða eitthvað múslima. Jó, það var, sko, nei, það var, sko, þetta mjög skemmtileg sagði, þetta þegar Dolly var að fara til Dubai og þetta sko fyrir tíma internetsins. Og þetta mjög skemmtileg sagði og við dollarum ágættis vinnur og hann hafði mikið húma fyrir þessu þá sem sagt fer hann sem sagt hann var svo flott hótel, flott golföldur og mikið að sýna mér bæklingina ég náði bara að leggja símanúmerið á minni og svo fer hann og ég hringi á hótelið og kynni mig sem Mr. Ellingson og það segi frá því að ég sé bara íslensku trúabröðun alltaf mjög sérstuga eins og það veist, já, já, alveg með á því og það er þessi mánuður heila ára já, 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 það er mikið atrið að sé ekki rúm í herbyggjum og hérna, og þetta er náttúrulega sko góður hrekkur er þannig að að ég það er áhuga, ég hef mikið áhuga að hrekkur skrifa bókum eitt og allt, það er þessi pæling sko að, að því meira sem að leggur á því því betur er hrekkurinn og biðin eftir honum skemmtilegri sko og pælingin einhvern veginn, þú labbar inn á hótelherbyggi sem er mjög flott og það er ekki rúm það er bara basically hinn fullkomni hrekkur Og allir þessi, sko, þú veist, að því að, sko, og það mikla, mikla kenningar hjá mér með, sko, rekki og svona, sko, 10 reglur, reglur, ég haldi, sko, sko, fleiri vinnustæði fyrirlesturum, sko, þú veist, sem heita allir elska vinnustæðagrýna. Það sem ég að kenna fólki, sko, sem hvernig þú getur notað til að virkja, bæta mórall í fyrirtækjum. Mm. Og hérna, það var það sem við gerðum bara úr. Og þú veist, við komum inn, það var erfið mórall og þungt yfir öllu og við breyttum bara alls konan hluta, það var bara allt í hennu ógeðslega gaman í vinni og veikindatum fækkaði og fólk var bara duglegra að því það var svo gaman og hlutaði er hérna þessi silly humor og þá eru reglu sko, þú ert ekki að gera til að særa eða meiða, þú ert að gera þetta til að þú varst búa til skemmtilega minningu og þú rekkir bara þá sem þið ekki vænti rekkir í rauninni ekki óviðinni sko. Mm-hmm. Þetta er alveg djúp þetta er raun alveg djúp pæling á þessu sem bara eiginlega listformi sko. Var ekki eitthvað einhver sem að ætlaði að fara að panta sér áfengi í flugvél og Já, það, ég hef tekið það og ég hef líka sko, hérna,
panta alls konar fyrir fólk og fyllt sko mínibar með mjólkurvörum og alls konar bara þú veist, og þú veist, eljan sem ég hafði sérstaklega í þetta var einhvern veginn algjörlega það var svo gaman þetta svo gaman að detta niður á einhverja góða pælingu og halda henni sem sagt gangandi og einmitt svo faðma viðkomandi þegar þetta búið sko. Það alltaf líki latur í því sko. Hefurðu farið við strikið? Já, ég hef farið við strikið ég einu sinni hérna ég var að vinna með einum og þá gat við sent svona tölvupóst sem var svona þú veist, það var engin leið að sjá að þetta væri ekki tölvupóstu frá viðkomandi þannig að eitt starfsmaður fekk sem hafði verið svolítið frá fekk tölvupóst á starfsmannastjóra bara í apríl maður fyrir búinn með sem að fyrir og svo ætlaði ég bara einhvern veginn svona að fara og helsa upp á hann og gera létti og hérna hann bara, ég spyrum hann, hann fór eitthvað upp og þá var hann bara uppi og öskarandi á starfsmannastjóra sko, sem skildi mig aldrei ekki neitt og það þessi hætta sko skilur á að þú gangir oflant ah. en þá þarfti líka bara að vera maður til að segja, hey, sorry bara, og kunna byggja stafsökunar er algjörn líkilatri sko. Þú hefur nokkru svona djöflast aðeins í mér sko, ég mann þegar maður eru edduverlunin einu sinni þá, hérna, þegar þú varst að stýra edduverlunin já þá hafði ég tekið eitthvað nauðgunarlegi þætti og þú notaði það mjög mikið það var ég langaði von í sæti mitt sko. Já, það er líka sko, það er líka, þú veist ég hef gaman að hafa búa til stereotýpur á fólki eins og bara, þú veist ég kynni þið alltaf sem, þú veist að mönn og þóttunum all geta að dansa með Sölvi skilur þau, og þú veist alltaf bara aukstar og hörböksónið innum aukstar og það er, en þú gerir þetta en línan er alltaf svo, þú gerir þetta ekki ef fólkin getur ekki tekið þessu og hérna, þú mátt ekki leggjast á fólk sem að þú einhvern veginn hefur tilfinningu að sé ekki nógu sterkt til að standa undir það er algjörn líkilegt og hérna og oft er þannig að sko, það er auðvelt að hoppa á eitthvað svona sem að sko allir hafa eitthvað á skoðuna en það er skemmtilegast þegar þú ferði eitthvað svolítið sterkan sko. Og hérna það eru mjög margir sem hafa lent í þessu en ég held ég að við vonat ekki sært neitt sko, eða mér skoðst ekki marg grín þarf alltaf að vera þannig að það þarf að koma frá góðum stað og það þarf að vera sett fram í þeim tilgangi, ekki tilgangi til að særa, heldur tilgangi til að gleði og þú veist, þetta er náttúrulega hit and miss game sko. Þú getur lent í að segja eitthvað sem er bara ekki fyndi og þá bara, þú veist, beist afsökun á en mér finnst stundum verið því að eldast og lengi við hlut Jimmy Fallon var í gæra beðast afsökunar á skett sem er gerði fyrir 20 ár bara samfélagið er bara allt annað við erum að þeim stað að þú veist, við getum ekki fara að elda öll mistök sem fólk hefur gert en þetta er þetta, svolítið svona komum við aftur inn á þetta sem vorum að tala byrjunni Kevin Hart náttúrulega lendi í þessu hann átti að fara að sjá Óskarsverðlaunin og það var bara hann var ekki látinn í friði út af eldgömlu gríni sko. Og það var sama hvað hann var búin að biðast oft afsökunar, það bara átt að nuttunum upp úr þessu endalaust þar til hann segir ég bara hættu við það er það sem að líka er svolítið erfitt í þessu sko, vegna þess að sko, þú getur sagt grínu um einhvern hóp eða gert grínu eða einhverjum og honum fyrst það í lagi en það er eitthvað sem móðgast fyrir hans hönd og það er eiginlega best þannig að þú átt aldrei neitt það er svo erfitt að díla við það það fólk mögulega þekkir ekki mörkin það fólk upplifir móðgun það sem engin móðgun var og lítilsvirðingu sem engin var og það er fyrst mér eiginlega einn af vestis þegar fólk móðgast fyrir hönd annara og heldur því á floti endalega áfram ég einmitt að því sko, þú veist ótti minn er alltaf sá að við hættum að grínast þú að fíblast að því við erum svo hrættum að stíga yfir eitthvað línu sem við einhvern veginn sjáum ekki og var á allt öðrum stað bara fyrir tveimur ára það finnst mér vera hægt og þú veist, þú segir eitthvað brandara veist, hann var fyndin bara hérna 2016 en hann er hræðilega núna en þú bara mistir að því þá áttu bara að geta þetta, sorry bara, já ég upplifði þetta svolítið einhvern veginn að því að svolítið síðan ég var að taka við töl þú fyrir að skoða sviðið, mér langar svo mikið það er svona kom Kári hérna mjög fljótt langar svo mikið að taka við töl fólk sem bara þorir að segja hluti og ég upplifði svolítið eins og fólk á Íslandi sé orðið
býsna hrætt við að segja það sem að hugsa. Já, ég, sko... Því það alltaf einhverju hugmyndum með þetta endi sem fyrir sögna einhvers staðar eða eitthvað, sko. Já, það annað sem að mér veist vera svolítið mikið allir. Svo, það var eitt sem ég vildi mjög mikið fá í viðtal. Og ég endaði með að fá hann í viðtal. Og hann sagði mig, sem að mér veist vera merkilegt, sem að hann langaði ekki til að halda vélinni gangandi. Og það þannig, hann bara lifir sínu lífi, gera það sem hann gerir. En hann fer í svona viðtal og hann segir eitthvað. Svo tekin bara ein lína út úr því og það endar í fyrirsögn og það lagt út af því og svo byrja kommentakerfi og þú sér þessi komment og það er óþægilegt að stinga sig svona margir upplifa að það er óþægilegt að vera að kalla að drullasokkur og eitthvað svona þannig að það segja bara af hverju ætti að gera þetta ég græði ekkert á þessu ef ég segi það sem ég meina þá fæ ég bara skít þú veist af hverju ætti ég að gera þetta og það er alveg pæling ef að það sem þú segir alltaf slítið úr samhengi og alltaf einhvern veginn á einhvern hátt reynda að gera lítið úr þeir þá hætti fólk bara að tala og hætti sérstaklega að tala svona kannski hluti sem erfitt að tala eins og tilfinningar og sorg og, og þú veist bara breskleika Er þetta ekki smá líka þetta svona vakum sem að Trump til dæmis næra nýta sér að fólk orðið svo leitt á þessum rosalega pólitíska réttrúna og þessum rosalega alltaf að passa allt. Allt í henni kemur eitthvað gæði sem lætur allt flakka á þess að ég ætla nú eitthvað að fara hérna, rósa honum eða eitthvað þess. Að þá er einhvern veginn eins og að sé ekki stór hópur sem bara, já, þetta er bara, ég elska þetta. Þegar ákveðan hóp er þetta ábyggla eins og feskur andblær og í rauninni er það þannig sko að hann finnur bara einhverja leið og hefur fundið einhverja leið til að tala inn í ákveðin hóp og það er akkur þess að ég var að tala með hann bara fólki sem verður sammála sem verðum alltaf að tala við að það er hópur sem að við alltaf gerast það er hópur sem að við getum við erum hægt að tala við hann hóp við erum ekki sint hún, við erum ekki rifist við þetta fólk og þannig kemur alltaf inn fólk sem segir bara við þetta fólk sem er búið að vera mögulega sumstaðar pínu undirmáls herrðu, ég með ykkur, þið hafi rétt fyrir ykkur ég þessi stóri gæi og valdamikli gæi þið hafi rétt fyrir ykkur þetta allt rétt og hinir eru bara allir að ljúga og það bara hluti sem hún vilt trúa þeir líðu betur ef ykkur kemur til þeim og segir herrðu, þú hefur bara rétt fyrir þess þú hefur haft rétt fyrir þeir allan tíman það eru hinir sem eru fáutar og ef þú talar svona við fólk þá muntur náttúrulega hluti Akkurat. Var tilbúin til að hoppa á hennar vagn en á móti kemur að það er alltaf líka með þreita bara á svona einhverju pólitískri elítu eða þessum sko allir fórstundarframbjóðnum voru fyrir þetta þingmenn það kom engin utan þessa hóps allt í henni kemur einhver utan hópsins sem var nógu sterkur til að þú veist komast alltaf leið menna, og hafði svona hafði vallans tektari heldur Ross Perot sem reyndi þetta fyrir sko mörgum ár Akkurat. Hvað liggur línan fyrir þig að því að ég hef mikið pælt í þessu með sko, fyrir mér eru fjölmiðla þannig að ég á ekki að ritskoða óþægilegar skoðanir eða ég geng frekar langt í því að bara taka viðtöl við alla og hafa þetta allt upp á borðum þannig að mann á sínum tíma tók ég viðtal við íslenska þjóðverðni sinna já, og ég fekk hérna, mikla skammir frá alls konar fólki þar sem var bara sölu hvað er að þér að taka svona viðtal og ég segi alltaf einhvern veginn núna, hérna, Trump bjó ekki til rasismann í Bandaríkjum, hann varð þarna ég meina hvað leikur línan að þínum að þetta? Sko, þetta er alltaf þetta er mjög viðkvæm lína, sko, þannig ertu að gefa fólki plattform til að segja eitthvað sem að ég held við getum svona nánast öll verið sammálum að sér á en þetta er líka svona ákveða wake-up call fyrir fólk að sjá að þessar skoðanir eru þarna það eru til það er fólk sem er svona og það er fólk sem trúir þessu get ég bjargað fólki frá rasisma sem hlustar á þetta viðtal og hugsar þetta er æðislegu málflutningur það er mín skoðun sko. Nei, ég er hvort sem er ekki að fara að bjarga því fólki sko. Nei, þetta er á við, þetta er mjög tvíbent ég skil alveg gott við ég eitthvað neginn hef hallast að því að taka ekki viðtölu fólk sem ég svona grundvallar ósamála svona svona ákveðna lífskoðan og hefur ekki að gera með pólitík eða neitt en svona sko, þú veist, það er eitthvað mörg sem að mér finnst fólk sem að mjög stræst það er ekki áhugaverður hóp einmitt. Það er ekki helst það
en það er líka, ég menna í þessu viðtali þá opinberaði þessi bara sem fíbl. Það er málið. Skilur. Þannig að það var ekki, þú veist, myndir þú þá segja línan hjá þér lægir svolítið ef það eitthvað sem að dreifa hatturs áróður eða eitthvað svolítið, þú veist, það já. Að því að eins og segir, ef við ósammála einhverjum í stjórnmálum, þá ekki bara banna honum að koma í viðtal. Nei. Það leikur línan. Sko, ég veit ekki, ég ætla að slusta stundum á Harmageddon sem draga upp fóstaframbjóðandann í Svíþjóð. Að reglulega, sko. Og ég svona bara... Axel? Já, af hverju er það þessu? Af hverju er það þessu? Þú veist? En, ok, þú veist, ertu að gera það að því að þetta er skemmtilegt? Eða ertu að gera þetta að því að þetta er áhört? Eða ertu að gera þetta að því að þú telur þessi röka í erindi inn í umræðan? Bara, veist, COVID sé ekki til og það sé allt fals og allt fjöldamorðið séu fölsuð og sé allt leikarar og svona. Þú veist, það er skrítið að heyra þetta og það er áhugavert og mögulega pínu fyndið en ég veit ekki, ég óttast það líka þegar þú ert komin að þann stað að þú segir bara, ég ætla bara að ákveða hvað er til umræðu. Ég ætla bara að ákveða hvað er nógu merkilegt til að þessi tala það. Mm-hmm. Og mér langar ekki að vera þeim stað en það er einhver, einhver þetta er eins og allt, þetta er eitthvað, þú veist, þetta er einhver blanda af sko, frelsi og skynsemi sem að Já, því síðan myndi ég klárlega að draga línu í bara eins og maður eins og Anders Breivik eða eitthvað svoleiðis, það sem orðið frekar augljóst að það væri mjög fáránlegt að taka hann í viðtal. Samt væri hann sko viðtal sem að einhvern veginn... Allir myndi horfa á. Já, og væri líka bara ótrúlega áhört að vita hvað gerðist, hvað gekk á, hvernig var þetta svona. Ég man þegar ég var að byrja að taka viðtöl þá horfði ég dálítið mikið á Mike Wallace og Larry King Já. Og þeir voru báðið með þessar setningar sko, evil people are the best interviews. Já. Og ég man eftir að Mike Wallace tók einhvern veðtal við leigumorðingja sko þar sem að fyrsta spurningin var hvenær drafstu fyrsta gæðin? Ja, var þarna 63 Já. Og hvernig drafstu hann? Skautan í hausinn? Og það ekki hægt að neita því að þetta gott efni sko. Já, og þetta sko, þú veist, já, þetta alveg, þú veist, þetta alltaf, maður þarf að meta þetta svona bara case by case. Já, einmitt, og ég, að því þetta svona, þetta hefur verið mér stundur svolítið hugleikið að Af því eins og ég sagði hann, ég er alltaf tilbúin að skipna skoðun, sko. Mm. Og ef mér eru færið góð rök fyrir því að þetta sé bara ekki sniðugt og ekki góð hugmynd, þá minnst það bara áhugaverð umræða, sko. Nokkur undvallar atriði bara að þú færið þau, sko, rök að bara svart fólk væri bara ekki í sama klassa við. Mm-hmm. Það er bara hugmynd sem við myndum aldrei sætt okkur við, en það er fullt af fólki sem hefur þessa hugmynd. Einmitt. Það er sko, hérna, á Netflix sem mynd sem heitir Behind the Curve, sem fjallar um fólk sem að trúir því og til þess að vita að gjöra þessi flöt. Og þú horfir á hana og þannig er bara fólk sem er bara sannfært og það er ekki bara sannfært og það veita þetta er allt saman stórt samsæri. Já, ég þekki svona fólk. Já, ég, veist, og það er bara í einhverju, þú getur bara að fara með þetta í, þú veist, það eru svona lítil mál hérna á Íslandi, bara einhver þriði orkupakkamál eða eitthvað, einhver mál þannig fólk er bara algjörlega, trillt yfir einhverju sem aðra upplifa bara að sé bara algjörlega. Mm-hmm. Hvað, sko, mér eru alltaf fundist eitt af því sem gerir það mjög góðum sjónvarsmanni að þú ert svona með þetta mátulega kæruleysi. Já. Mann til dæmis er rosa bara stöðu tvö, þess að ég lesa fréttir og það klúðrast eitthvað í beinni útsendingu og það er alltaf mjög góður að eiga við það. Kom það náttúrulega fyrir þig eða tók það tíma? Það er, sko, þetta er svolítið merkilegt vegna þess að ég held að, sko, sennilega stærsti kosturum minn, hún fyrir þetta jafna ekki, sé, hérna, ég er ekki stressað, ég verð aldrei stressað. Og þegar þú laus við stressið og ég sé það á mörgum sko góðum að stressið tekur svo mikla ork og ert alltaf að hugsa sko þú ert í viðtali og þú ert kannski að hugsa ok, hvað er spyrunast en þú bara leifið bara að fljóta og þú ert bara að þú veist það er enginn að vera að deyja og það getur ekki gæst það verður allt miklu einfaldar að þú ert bara tilbúin til að mæta aðstæðan þegar koma og þá bara bregstu við bara það er bara svo að kera bíl að það bara fer eitthvað fyrir það bara beygir upp. Þetta er ekkert flókið, þetta er enginn gefinsinn. Það held ég að hjálpa mér mest af öllu, sko. Bara að leifa mér að sökkva inn í hluti og hafa ekki ákjör. Því það er eitthvað, þú veist, maður stress getur tekið bara helmingin af heila orkunni. Þú ert alltaf að hugsa hvað getur klikkað, alltaf að hugsa hvað gerist næst eða eitthvað. Þá verður allt miklu erfiðar. Já, ég get alveg votta fyrir það að getur tekið mun meira en 50% sko. Já, já. Af því ég konaðin reyndist mér mjög vel hérna Svanhildur þegar við vorum að vinna saman því þá lenti ég í svakalegu krassi og ég man eftir viðtölum einmitt. Man eftir einu viðtali við Þorgeiri Katrínu þar sem að ég var einhvern veginn náði einhvern veginn að krafla mig fram úr þessu en ég var allt viðtalið
var ég hér hérna viðtali með hann og ég var með svona það var önnur vídd í gangi allt viðtali. Ég náði ekkert að gleyma mér sko. Þannig að ég myndi segja þetta geti alveg farið upp í 90-95%. Já já, þetta er alveg rosalegt sko að hérna lenda í þessu sko að held ég í svona stöð og vera bara fastur í viðtali sem hún blokkar eftir. Já. Ég myndi halda það en þetta var og þetta gerðist ég byrjaði sjónvarpið 91 og lengi vel fannst mér þetta ekki vera neitt fyrir mig svo gerist það bara eitthvað bara voru 92 okkurleis. Það bara kom nei, þetta hausti 91, hausti, ég búin að vera andspá tíma þá fæ ég sem stærstu útsendinguna mína sem loka dagur Íslandsmótsins í fótbolta og við erum að keira senda út frá mörgum stöðu sem var óvenlegt og ég upplifði bara allt í hennu að ég var ekki stressað með þessu brúkslega gaman þá fattaði ég eitthvað þetta væri miklu betra ekki, ef maður ekki stressaður þá getur maður tekið inn hvað þetta gaman ef þú ættir að gefa sjálfur ef þú ættir að gefa segjum 18 ára loga eitt ráð með þá reynslu sem að þú kom með núna hvað ráð myndir að gefa þér? Ég veit það ekki, ég bara eitthvað neginn ég myndi halda svona flestu ég held að flestir eiginlega manns komi svona nokkurn veginn náttúrulega en ef ég myndi gefa bara ykkur átján að bara vera léttur bara veist, reyna að hafa gaman þess en að sjá hérna silfuröndina í hlut það erfitt að vera þú veist, það getur verið erfitt að vera jákvæður ef aðstæður eru þannig, en það er alltaf þú veist, það er alltaf leið að sjá það þú veist, það besta við aðstæður, sko það er það sem þú reynir að gera þú veist, hvort er þetta glas, hálffullt eða hálftómt þetta er svolítið súklysja, sko en það er þannig sko. Og sömum er þetta glas alltaf bara hálftómt og skítust og brotið eitthvað, sko. En í öðrum er þetta bara fínt, þetta bara akkurat vatnið sem ég þarf ekkert meira þetta þetta er burningum viðþór hvernig þú tekur því og líka hvernig þú mætir fólki þannig að reyna að skilja við fólk í góðu mér veist það vera mjög mikið atriði mér langar, þú veist það engin sem sækist eftir eignast óvinni og að minni hálfu reyni ég frekar að koma að skikkalega fram fólk heldur en að búa með til óvinni Þú spurðið einu í blálógin sem svolítið tengt þessu, þetta er stór spurning ef þú mætti vera með auglýsingaskilti í eitt sólaring sem allur heimurinn myndi sjá og það mætti vera svona segjum tvær setningar á því ein til tvær, hvað myndir vilja stæði á þessu auglýsingaskilti? Verstu léttur? Já, eiginlega, bara þetta snýst svolítið það og ekki hata það eru of mikið Það eiginlega helstu ágæðna sem ég hef, það svona, við erum að fara í forsetakosningar núna og við erum með góða forseta, bara staðið sér vel og hann hatir eitthvað sá hóð, ef þú getur hatað Guðna TH, þá er eitthvað skrítið í gangi, ja. Skilur. Ég upplifa þannig að ef þú ert á þeim stað að því að finnast, ég stundi sagt það, ef þið finnst það allir í kringu þér, sjöfávitar, þá það aðeins svo mikil tilvíð og þá þarfti eitthvað að fara að skoða þín má ekki handa bara reyn maður komast í gegnum þetta brosandi það klárlega þannig náttúrulega finnst allir en ég líka með svona parametri svona mælikverða ef að þessi aðeili farin að fara döðunar á mér já. Þá þarf ég að kíkja sjálfum já. og Guðni er svolítið þannig já, það er svolítið þannig ekki leifaðar að fara þá ekki leifaðar að vera gaurinn sem er alltaf reiður og alltaf bitur og finnst einhvern veginn allir fá út hennum frábær lokaorð gaman að fá þig takk